Cankat, hoş geldin yayınımıza, Galatasaray muhabiri arkadaşımız. İyi Ta- yayınlar diliyorum. İbrahim Kırkayak, Evet sevgili, Erhan Seven ve Hayat Soydaş, iyi yayınlar. İzleyenlerimize de mutlu günler dileyelim. teşekkürler. Sana da hayırlı kandiller diliyoruz diğer muhabirlerimize belirttiğimiz gibi. Sevgili Cankat, şairin dediği gibi yaz aylarındaki gibi geldik mi şimdi aynı yere der şair. Böyle bir durumda mı Galatasaray ve taraftarı? Sabahın ilk saatlerinden itibaren yeniden aslında dün gece başladı. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray Inter üçgeni gitgide ciddi bir hal almaya başladı deyip sözü sana bırakayım. Teşekkürler İbrahim Kırkayak. Aslında güzel bir pas oldu. Bu pasla birlikte ben de özellikle de ilk olarak tabii Hakan Çalhanoğlu ile ilgili detayları vereyim. Aslında yazdan kalma bir süreç. Yazında Galatasaray yönetimi Hakan Çalhanoğlu için özellikle de UEFA listelerinin teslim edildiği dönemde bir girişimde bulunmuştu ama o dönemde biraz daha bonservis konusunda çok anlaşamamıştı Inter kulübüyle Galatasaray. İlk başta Inter kulübünün görüşmelerde 30 milyon avro bandında bir beklentisi vardı. Ama bu beklenti biraz zamanla 15 milyon avroya kadar düşmüştü. Yine de o dönem o transfer tamamlanmadı ama yine Hakan Çalhanoğlu'nun özellikle de e, lig devam ederken devre arası transfer dönemine kadarki süreçte Galatasaray'a gelme isteği bu transferi her zaman gündemde tuttu. Bundan sonra da devam edecek. Yani şunun altını çizeyim. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelene kadar veya artık Galatasaray'a gelmek istemiyorum diyene kadar bu gündem her zaman özellikle de taraftar nezdinde bulunacak, gündemi meşgul edecek. Bu yüzden de Fethiye mücadelesinde Dalaman'dan özel uçakla birlikte transfer komitesi İtalya'ya gitmişti. Milano'ya. Orada bazı temasları gerçekleştirecek ki birazdan bahsedeceğim isimler de var. Bu futbolcularla da temaslarını sürdürecek Galatasaray. Ama ilk olarak tabii ki Hakan Çalhanoğlu taraftarın gönlünde biraz daha farklı bir yerde olduğu için daha kıymetli. Aslında anlaşma zeminini 15 ila 18 milyon avro bandında bitirmeyi istiyor Galatasaray. Bugün ya da bir sarkma olursa en geç yarın milli futbolcu, milli kaptan için bir girişimde bulunacak. En azından resmi temaslara başlayacak. Bunun bilgisini verelim izleyenlerimize ve belki de bonserviste anlaşılabilirse ve Inter kulübü kadrosundaki en değerli 2-3 isimden biri olan Hakan'ı göndermeyi kabul ederse devre arasında takıma transferi gerçekleşecektir. Çünkü Hakan devre arası transfer döneminde bile Galatasaray'a gelmek istiyor. Bunun bilgisini vereyim. Transferde de kolaylık sağlamaya çalışacak. Özellikle de Inter kulübünden yine bonservisini biraz daha düşürmesi konusunda ve ayrılığa sıcak bakması konusunda ısrarcı olacaktır ama tabii burada biraz daha iş oyuncu zaten gelmeyi istediği için kulüpler arasındaki diyaloğa bağlı olacak diyebiliriz. Bugün ve yarın biraz kritik. Eğer görüşme gerçekleşirse bugün akşama kadar ama bir sarkma olursa yarına kadar önemli bu 2 gün. Ayrıca Hakan'ın menajerinin de yaklaşık birkaç gün önce İtalya'ya geldiğini de söyleyelim. Inter'in maçını da takip etti yerinden. Yani menajeri de tabii ki burada bir rol oynayacak ama Galatasaray yönetimi de Milano'daki temaslarında Hakan Çalhanoğlu'na da öncelik verecek diyebiliriz. Sevgili Cankat, bugün akşamüstü Abdullah Bey'le menajeri ve Hakan Çalhanoğlu ile bir yemek, onun öncesinde de Inter'le, daha doğrusu en başta Inter'le de bir görüşme gerçekleşeceği de gelen haberler arasında. Bu 15-18 bandının 21-22'de tuttuğu yazılanlar, çizilenler hakkında söylüyorum Inter'in. Bunda şu etkili değil mi? Yaz aylarından itibaren sen de biliyorsun ki Hakan'ın Inter'e belirtmesi bunda önemli bir rol oynayacaktır. Yine de belirtiyor yani ayrılmak istediğini. Aslında ben Milan'dan bedelsiz geldim. Bir hayalim var, gitmek istiyorum mesajı önemli olacak galiba. Kesinlikle zaten transferin hala daha gündemde olması Hakan'ın Galatasaray'a gelme isteğiyle bağlantılı. Yani Inter, daha düzeltiyorum, Hakan aslında Inter'den ayrılmak istemiyor. Galatasaray'a gelmek istiyor. Yani bu Evet. Inter'de mutsuz olduğu anlamına gelmez. Bir hayali var uzun süredir. Bunu da gerçekleştirmek için yaz transfer döneminde de aslında bizzat bazen görüşmelerde uğraşmıştı. Yine devre arasında da Galatasaray yönetimi özellikle isterse devreye girebilecektir Hakan. Ama burada dediğim gibi bu akşam veya sarkarsa yarın Galatasaray ve Inter kulübü yetkilileri arasındaki görüşme
çok daha kritik bir rol oynayacak. Bu Inter'in 30 milyon avrolardan aslında yazın biraz daha 15-18 milyon avro bandına düşmesi tekrar istenebilir. Yani 21-22 milyon avroyu gözden çıkaracağını şimdilik düşünmüyorum Galatasaray'ın, ama eğer 15-18 milyon avro aralığında bir ücreti anlaşılabilirse Hakan Çalhanoğlu transferi için biraz daha ciddi şekilde konuşmaya başlayabiliriz diyebilirim. Erhan abi, sorunuz? Teşekkürler sevgili Cankat. Biraz Hakan Çalhanoğlu mesaisi herhalde seni bugün ve yarın yoğun bir şekilde gündeminde olacak. Başarılar, kolay gelsin. Son bir Çok teşekkürler. soru. Hayati Hocam, var mı sorunuz? Yok. Sevgili Cankat, bu turla birlikte, en azından yaza kalmamakla birlikte 48 saat içinde oluyor ya da olmuyor mesajı çıkar mı artık bu randevudan, Milano'dan? Transfer aslında İbrahim abi tabii ki dinamik. Hepimiz iyi biliyoruz. Bazen olumlu giden şey anında olumsuza dönebiliyor ki Can Armando Güner transferinde de biraz öyle bir pürüz yaşanmıştı. Biz oyuncuyla anlaştığımız sıcak gelişmesini verdik. Ama son anda kulübünün bonservis istemesinden dolayı bu transfer yaz dönemine de sarkmış olabilir. Görüşmeler de hala orada devam ediyor. Can Armando ile ilgili de bir parantez açmış olayım bu şekilde. Yani o örnekten de yola çıkarak transferde her an her şey olabilir. Ama bu 48 saat en azından ilk temas anlamında önemli. Tabii ki ilk teması gerçekleştirebilmek, ilk teklifi iletmek çok kıymetli. Belki 28 Ocak'tan sonra gerçekleşir bu transfer ya da gerçekleşmez bilmiyorum, ama en azından ilk teması Galatasaray yönetiminin bugün veya yarın kurmak istediğinin tekrar altını çizeyim. Biraz daha görüşmeler sonucunda olumlu veya olumsuz olup olmayacağını ilerleyen yayınlarda, ilerleyen günlerde ben yine izleyenlerimize paylaşmaya çalışacağım diyebilirim. Çok teşekkürler sevgili Cankat. Kolay gelsin. Bu konudaki seninle temasımız devam edecek. Evet, Kaptan Hakan Çalhanoğlu, yaz aylarından kalma bir hikaye. Bir istek, arzu, sonuçta yazın olmadı. Belki şimdi olur ya da olmaz ya da önümüzdeki yaz olur. Kaptanın gelme isteği. Bence yani bu konuda sen daha çok bilgi verirsin. İkincisi, bu şair kim ya? Şair. Yaz ve kış fenomenlerini... Şair bir konserinde böyle bir söze başlamıştı. Şair de diyebilirim kendisine. Rahmetli anıyorum sevgili İlhan İrem. Tamam. Bir şarkıya başlarken dedi ki seyircilere, geldik mi yine aynı yere dedi. Devam edelim o zaman dedi. Oradan kaldı. Yaz. Böyle bir fasat bir şey oldu. Allah ömür verdiği sürece yazdan kışa geçiyordu, kıştan yaza geçiyordu, evet. Yazdan kışa, kıştan yaza devam edip gidiyor. Evet. Siz de iyi hatırlattınız. Evet. Evet, kaptanın isteği. Şimdi yaz döneminde ağırlıklı olarak Galatasaray'la satır arasında gibi diyelim. Çok da net olmamak birlikte Fenerbahçe ile Hakan kaptanın ismi çokça anıldı. Tabii ki onun çocukluk aşkı, tuttuğu takım, taraftarı olduğu, sempati duyduğu takım Galatasaray ve Galatasaray'la da yolunun bir şekilde buluşmasını istiyor. Futbol hayatında veriminin çok fazla düşmediği, verimli bir dönemde de Galatasaray'da forma giyip takımına da, yani transfer olduğu takdirde de katkı yapmak da istiyor. Yani hani bir son noktada sarı kırmızı parçalıyla futbol hayatının bitirim noktasında da değil. Şu anda da hem verimli bir dönemde, yaş olarak da olgunluk ve kemale ermiş bir durumda ve bunun da hala her şeye rağmen karşılığını futbol olarak da, gol olarak da, pozisyon olarak da, takımına katkı olarak da veren bir isim. Yaz boyunca o dönem istenilen seviyede görüşmeler oldu olamadı tartışılır. Bir Osimhen transfer, yani Galatasaray transferi Osimhen'i endeksleyerek de yazın önemli bir bölümünü, transfer saatlerinin, günlerinin, aylarının önemli bir bölümünü harcadığı için de aslında 5'te transferde yaptı, Osimhen'de dahil olmak üzere, ayrı konu. Biraz Hakan Çalhanoğlu kısmı ötelendi gibi oldu o tarihlerde. İlkay geldi, değerli bir isim. Esingo, Uğurcan alındı bu isimler, ayrı konu, ama sonuç itibariyle o bölgede uzunca süre Hakan ismi geçti. Şimdi orta saha ile ilgili baktığımızda yine İlkay olsun, Sarı olsun, Torreira olsun, Lemina olsun, bölgeye kaydedilen Yunus olsun, belli oranda katkılar yapıyorlar mı? Yapıyorlar, ama bir Hakan Çalhanoğlu kalitesi ayrı. Onun, Hakan Kaptan'ın ismi, bu isimlerin zaten hani diğer isimler de yanlış anlamasın, Galatasaray taraftarları yanlış anlamasın, Hakan Çalhanoğlu ismi bu 4-5 isimden daha da fazla öne çıkan isimler diye düşünüyorum. Sakatlığı var. Allah korusun, o sakatlığının işte birkaç hafta olduğu ile ilgili bilgi var. Uzun sürmez, derin olmaz. Neden?
Mart sonunda benim öncelikli işte Galatasaraylılar da bekliyor olabilir. Benim öncelikli beklentim milli takımla alakalı. Kaptanımızın da önderliğinde milli takımımızın Amerika uçması. Onu sağlamak da konusunda tabii ki tüm futbolcular paydaşlar ama Hakan Kaptan da önemli rol alacaktır. O sakatlığı da inşallah çok ağır ve sıkıntılı değildir diye de ümit ediyorum. Geldiği takdirde ne zaman geleceğiyle, sakatlığın durumuyla alakalı olması hasabıyla ne kadar katkı vereceğini hep beraber göreceğiz. Ama hani o isminde Okan Hoca'nın ısrarla vurguladığı gibi City ve Atletico maçlarında olamayacağı gerçeği de var. Ama lig ama daha sonra Avrupa devam etme ihtimali de var. O da göz ardı edilmesin. Ligi de zaten bir kez daha dördüncü kez şampiyon olarak bitirip doğrudan yine Şampiyonlar Ligi'ne katılma çabası da var. Ona Hakan Kaptan katkı yapar mı? Sakatlığı inşallah yani ben anmak da böyle ısrarla da çağırmak da istemiyorum ama bir realite inşallah onun hem uzun süre sahalardan uzak kalmasını engellemez hem de döndüğü takdirde inşallah bildiğimiz Hakan Kaptan profili ve verimine döner diye de ümit ediyorum. Ya şu anda Galatasaray aslında birkaç isimde Milano'ya gittiğinde de başka isimler de olduğunu söylüyor sevgili Cankat. Ama sanki böyle Hakan Kaptan'a endekslenmiş gibi Ocak transferi gibi görülüyor Galatasaray'da. Evet. Hayat Hocam, taraftarın son 4-5 gündür bir numaralı gündemi. Inter'in çok sevdiği bir oyuncu. 6 puanlık fark Inter'in devam ediyor. Şampiyonlar Ligi yolculuğu. Ama Hakan Bir güzel cümle sarf etti. Inter'den ayrılmak istemiyor. Galatasaray'a gelmek istiyor dedi Cankat. O da çok değerli bir cümle. Onu da söylemek istedim. Galatasaray'a gelmek istiyor. Yani bu zaman diyor Hakan. Bunu yazında belirtmiştik zaten. Ya bu zaten aslında işte Galatasaray'ın Osimhen transferiyle kilitlenen bir olayın tekrar açılması. Yani bence yaz dönemi, yaz transferi daha kolaydı. Şimdi şu anda çünkü Inter'in de bir hedefi var. Var. Yani bu hedefin içerisinde Hakan çok önemli bir oyuncu ki özellikle o Amerika'daki turnuvada Hakan'ın olmamasının Inter eksikliğini çok net bir şekilde gördü. Bu transfer kolay mı? Bana göre çok kolay bir transfer olmayacak. Çünkü şu anda orayı Inter'in doldurması da ne kadar büyük bir takım olursa olsun tekrar o pozisyona bir oyuncu bulmak çok da kolay değil. Oynamadığı maçlarda da belki maçlık olarak tolere edilen... Ama Hakan'ın bunu çok belirtmesi artık böyle 7-8 aydır. Hakan bu konuyla ilgili uzun zamandır ama sessiz yok, yani. Sonbahar sessiz geçti. Yani Hakan'ın ki iyi de oynuyor. Yani Inter'de oynadığı maçlara baktığımızda da orada bir sorun problem yaşamış olsaydı belki hani bir şeyler düşünülebilir ya da konuşabilirdi ama şu anda ben çok kolay olacağını düşünmüyorum. Tabii transfer teklifi Galatasaray'ın isteği önemli ama çok kolay olmayacak. Zaten şu dönemde olacak transferlerin de normal rakamların çok üstünde olması çok da normal, doğal, yüksek rakamlara olacak. Dediğim gibi yani yaz dönemi daha kolaydı. Şimdi şu anda çok zor. Hedefe giden bir takım var. Ki bu arada şu hala hazırda belki önce yapılmış olsaydı bir 15-20 gün evvel veya ne bileyim transfer başladığı anda yapılmış olsaydı biraz daha farklı düşünebilirdi. Ben biraz zor görüyorum. Hala zor görüyorsunuz. Ben zor Siz görüyorum. aslında biraz da özel konuşmalarımızda bu tür isimlerin kaldıkları yerde devam etmesini de hep Şimdi şöyle bir şey daha var yani sadece Hakan'ın Kim olursa tamam olsun. Galatasaray olayı ama sezon sonu sözleşmesi bitiyor mu? 27 yıl. 27. Yani Hakan'ın başka tekliflerinin olduğunu da yani zaman zaman Var, Juventus. duymuşluğumuz var. Yani dolayısıyla burada tek Galatasaray rakip olarak hani ya da isteyen olarak değil. Çünkü birkaç tane olduğunu herkes Burada futbolcu kararı önemli değil mi hocam? ya önemli ama dediğim gibi biraz bence yaz transferi bazı şeyleri değiştirdi diye düşünüyorum. Ne anlamda? O dönem çünkü tam ortam oluşmuştu. Artık o transfer hani İstanbul'a gelmeler, konuşmalar o dönem içerisinde biraz daha hareketliydi. Sıcağı sıcağına bazı şeyler olabilirdi. Oyuncu kulübüyle olan ilişkisini bir şekilde hani konuşarak ya da biraz belki de o dönem içerisinde zorlayabilirdi. Ama şu dönem içerisinde Hakan Neli çok kuvvetli mi transferde? Yani ben giderim dediği anda kolay değil. Yani işte sorun o. Ama yaz dönemi biraz daha farklıydı. Kulübün de bir imkanı vardı onun yerine bir oyuncu almaya. Şimdi şu anda bilmiyorum yani bana göre biraz zor diye düşünüyorum. Okan Hoca Fethiye Spor maçından sonra
para neyse harcanacak anlamında. Bizim şöyle bir cümlelerimiz olmuştu geçtiğimiz hafta. İşte 3 futbolcudan yola çıkarak da 135 milyon avro sadece bonservisten de bahsetmiştik. Sanki Okan Hoca bize de cevap verilmiş gibi de geçen Fethiye Spor maçından sonra parası neyse ihtiyaca göre kaliteli oyuncu alma noktasında iradesini beyan etti Okan Buruk ve bunu da açık alanda söyledi. Böyle olunca da yani daha önce de Trabzonspor maçı öncesinde bekleyeceklerini işte belki 29 Ocak'tan sonraya adres de vermişti, gün de vermişti bize ama işte rakiplerinin transferleri, bir Süper Kupa'nın kaybedilmesi, Süper Kupa'nın bir ezeli rakibe karşı kaybedilmesi gibi unsurlar, taraftar baskısı öne çekme noktasında oluyor. Bu çerçevede baktığımızda da birçok ihtiyacı karşılamak anlamında, bakın taraftarın da isteklerini karşılamak, bir orta sahadaki önemli açığı kapatmak açısından da baktığımızda bir dolu ihtiyacı karşılamak anlamında Hakan Çalhanoğlu transfer değerli. Ama şu var, hem Inter bırakır mı sizler de söylüyoruz, hem de her şeye rağmen Hakan Çalhanoğlu'ndan bir bonservis beklentisi var. Hakan Çalhanoğlu aslında Inter'in yapılan yaz ayındaki görüşmelerde rakamın belli bir seviyeye çekilmesi halinde belki Galatasaray'da gelecekti ama Galatasaray'ın hem belki farklı oyuncularla önceliği oldu artı hem de rakam yüksek bulundu. 30 milyon avro şu anda verilebilir mi? Aslında rakamlara uçuşan rakamlara bakınca Galatasaray takımında ekonomisi buna uygunsa neden olmasın? Yani 30 milyon avrodan bahsediliyor. Onu Hakan Çalhanoğlu hani yarı yarıya çekme noktasında bir beklentisi de vardı yaz aylarında. Baktığımızda transferde her şey olabilecek noktaya geldi Türkiye. Herkesin her şekilde transfer edilebileceği bir noktaya geldi. İyi mi kötü mü bilmiyorum. Zamanla bu takımların her takım için geçerli. Ekonomisine ne kadar etki edecek onu zaman içerisinde göreceğiz. Olumlu olumsuz anlamda. Hakan da şu verimiyle eğer bu katkısıyla sağlıklı bir şekilde Galatasaray'a gelirse de orta sahayı derleyip toparlama ihtimali de kuvvetli diye düşünüyorum. Evet. Sırf orta saha mı gördünüz? Sol stoper deniliyor. Ya tabii Şalay ile ne kadar gideceğiz? Ya orada, Kanatlar. yani bir yani Singo'nun paketle bir durumu- anda bir 4-5 oyuncuyla da Milano veya Paris başka bir noktadan anlaştık haberleri gelebilir. İsimler çünkü o rotasyonu geliştirmek istiyor Galatasaray. Ya kesinlikle şimdi mesela bek problemi var. Singo hala tam hani net olarak dönmüş değil. Belki şimdi şey olarak düşünüyoruz da sevgili İbrahim. Evet. Önümüzdeki yıla şimdiden de belirli mesela zaman zaman bazı oyuncuların belki yıl sonunda ayrılma durumu olabilir gibi ama Galatasaray'ın biraz hatırlar mısın bundan bir ay evvel falan konuştuğumuzda Galatasaray'ın kenardan oyuna girecek oyuncusunun olmadığını hep söyledik. Biraz o kulübe zenginliği ya da kenardan gelecek oyuncu ya da o rekabeti artırma anlamında da Galatasaray'ın sıkıntısı var mı? Bence var. Mesela ben hala bekle ilgili bir transfer düşünüyorum. Yani olabilir çünkü oradan o verimi sağ bek alamadı. Çünkü bundan sonra ikinci dönem daha zor olacak. Hataların daha az olması, yapılacak hataların aslında daha pahalı ödeneceği bir dönem içerisine giriyor ki orada da Salah'ın bek performansı çok da iç açıcı değil. Yani onunla ilgili de bir transfer olabilir. Stoper ya şöyle şimdi bazı oyuncular var aslında bazı şeylerin de farkına varamıyoruz. Sanchez, Abdülkerim de beraber bu takım şampiyon oluyor. Diğer takımlara baktığımızda böyle bir birliktelik yok. Ama orada zaman zaman böyle hep Abdülkerim'le ilgili bir şey var. Baktığımızda devamlılığı olan en fazla oyuncu. Nelson'la oynadı, Sanchez'le oynadı. Hepsiyle yani en fazla oynayan oyuncu. Ama böyle bir transfer şeyi gündeme geldi mi sol stoper. Sol stoper bulmak da zor. Yani bu bazen. konu nedense böyle bir şey yani çok gündeme geliyor ama bunu Beşiktaş'ta da bu yok, Fenerbahçe'de de bu birliktelik sağlanmadı. En büyük sıkıntıyı yaşayanlar da yani şu anda Beşiktaş yaşıyor. Zaman zaman Fenerbahçe'de de söylüyoruz. Hani orijinal değil belki tamam Osterweld oynuyor ama hani orada bir stoper olması ama burada devam eden 3 yıldır 4 yıldır oynayan bir ikili var. Yani Nelson'la oynadı, Sanchez'le oynuyor, devam ediyor ama hep böyle bir kafaların arkasına nedense bir sol stoper hep sokuluyor Galatasaray. Yani şöyle olabilir hocam. Ben de zaman zaman dile getiriyorum. Abdülkerim'i kesmek yerine
orada da oynayabilecek bir sol stoper. Yani ihtiyacı olduğunda Allah korusun sakatlık, ceza türünden veya yorgunluklar, yoğun maç trafiğinde ikame etmek anlamında gibi olur. Yoksa Abdülkerim'i kesmek anlamında değil. Ya şöyle onu hani zaman zaman şey diye düşündüm. Bir iki maç mesela Abdülkerim'i sol beke kaydırıldı ama oradaki o